kan pa he biaruahnak kan nei lai. Mah biaruahnak kan ka neih dingmi hi hal lengmang mi khi si ko le hika zawn kan pa zong nih zeitindah a ruah ning a hmuh ning ti kha sharing a va kan tuah ve la. Hi biahalnak a van lut colh ko usih law a pakhatnak i ka biahal duhmi cu zei ruangah dah Satan nih hin a kan tukforh lengmang timi te kha rak kan hrawmh law ka duh ko. Zei ruangah dah Satan nih hin a kan tukforh timi hi hitihin kei zong nih ka hmuh fian ning a si. Na theih bantukin Satan nih cun a thazaang a dermi cu a tukforh bal hna lo. Zei ruangah ti si cun a thazaang a dermi cu tukforh an hau ti lo. A tei cang hna. Satan nih a tukforhmi hna minung cu a ṭhawngmi an si, strong people. Satan nih a dermi weak people kha a tukforh bal hna lo. Kamkhat lei in kan chim a si ahkhan cun thlarau lei zong in siseh, cun Pathian duhning in khuasaknak lei zong ah siseh, kha bantuk i a derthawmmi kha cu amah lei ah maw a ṭangmi, amah a duhning in khua sa a nung deuhmi kha an si cang caah khan a tukforh bal hna lo. A tukforhmi minung hna cu Pathian duhning in a nungmi, Pathian thlarau in a khat deuhmi kan ti lai cu kam khat leng cun strong people, strong mi, a ṭhawngmi minung hna kha nak kha Satan nih a tukforh lengmang hna. Cucaah cun Satan nih an kan tukforh ti tikah kan thazaang a der ti in khan zumtu hna nih kan lak ding a si lo. Mah kha logic um dan cu kan ṭhawn ruangah khan Satan nih hin an kan tukforhnak si. Bible ca pakhat chungah kan zoh si ahcun Job nun kha kan zoh a si ah khan cun Satan nih khan a nunnak tiang lak ding tiang hmanh in khan a tukforh cu mu. Le zei ruangah dah Job kha a tukforh ti si cun Job cu Pathian caah maw zumhtlak tein a nungmi a ṭhawngmi a si. A nunnak ah zumtu dirhmun in a ṭhawngmi minung a si ruangah khan cu a ṭhawngmi cu Satan nih khan tei ding in khan a tukforhmi a si. Cucaah cun zumtu kan nunnak ah a fiangmi cu Satan nih an kan tukforh kan ti tikah hin kan der ruangah si loin Pathian mi kan si ruangah a ṭhawngmi kan si ruangah amah kuttang chiah an kan duh ruangah cucu an kan rak tukforh tawnnak kha a si. Si si. Nak leh mi ṭha ka lawm. Si cun a pahnihnak ah van kal usih law. Si si. Nak leh mi ṭha ka lawm. Si cun a pahnihnak ah van kal usih law. Si pahnihnak ah zei ruangah dah Pathian nih kan sual ding a theih cia ko nain a kan ser? Hi kong he hin pehtlai in hin Pathian nih zapi zumtu nih kan ti tawnmi cu complain kan tuah tawnmi cu atu na biahalnak bantuk zei ruangah dah Pathian nih hin kan sual cia ding he a theih ko nain a kan ser maw? Sual cia dingmi zong he theih cia si lo maw ti bantuk kha si. Hi zawn ah background lak ka duh tami cu Lucifer he Pathian nih hin a sual cia le a chia cia in khin a sermi a si lo. I sinatein Pathian bia a ngeih lo tikah kan ti ko lai. Pathian kha upat a duh lo tikah amah kha a cung kai a duh tikah khan Pathian nih a thlak i cuticun vawlei ah a thlak tikah khan kha Satan ah ai cangmi a si. Satan ah ai cangmi a si i zei ruangah dah Pathian nih hin kan sual cia ding hi a theih ko na tein hin a kan ser kan ti tikah hin zeidah a hriamnam a si timi kha kan zoh ta hna usih law Pathian nih hi sualnak kan timi sin hi a um hi nawl a pek kan ti lai cu umnak nawl a pek ko a hlaw a hlaw hlei lo Satan zong kha a that hlei lo zei ruangah kan ti si ahcun cucu Pathian a duhnak le a dawtnak maw hngalhnak kau deuh kan theih khawhnak chinchin ding caah khan si. Nihin ni caan ah sualnak cu mi, mi tampi nih complain kan tuah lengmang sualnak um hlah seh law kan ti maw? Nihin ni caan ah in hal ning law Pathian nih a sermi ah hin muihnak le ceunak timi te pawl hna zong um cu mu. Chun a um bantukin zan zong a um cu. Chun hi a zatawk tein a ṭha dingin an kan chiahpiak hi. Cu ve bantukin zan zong hi minung kan nunnak caah a ṭha ding tein a kan serpiak ve. Chun lawng hi si peng sehlaw i dinhnak caan zong kan nei lai lo. Kan mit a tha bami mu kan i dinhternak ding caan zong kan nei lai lo. Kan thluak dinhternak ding caan zong kan nei lai lo. Kan pum a re theimi dinhternak ding caan zong kan nei lai lo. Cucaah cun Pathian nih hin a sermi thil vialte hi a fair dih. Pathian nih vawleicung ah um seh a ti i a ummi thil vialte hi a fair dih. Kan ti lai cu a fair dih kan ti kan ti tikah khan zei kan ti lai. A ṭaya kan ti ko lai mu Kawl holh zong kan van chim a si ah khan cun Lai holh in a fair dih timi kha van fianter awk kai van har deuh. A ṭaya kan ti ko lai mu. Zawtnak kan neih tikah Zawtnak kan neih tikah cu zawtnak kan neihmi nih kan van feel i kan van theih khawhmi cu ngandamnak he zeitluk in dah a ṭhat timi kha an kan theihter. Sifahnak kan tuar tikah zeitluk in dah rum a ṭhat timi an kan theihter. Harsatnak kan tuar tikah lungretheihnak kan tuar tikah maw zeitluk in dah i lawmh timi hi happy timi hi mu a ṭhat zia kha cu pawl nih cun an kan theihter cu. A nuammi lawng tein khuasa hna usih, a rummi lawng tein khuasa hna usih law zeidah harnak si ti zong kan thei lai lo i vawlei cung kan nunnak ah hin thil hi kan ton hnga dingmi theihtluk hnga dingmi experience timi hi kan tong lai lo i minung kan sining vialte zong hi ai khat dih lai. Ahodah tei a rial deuh, ahodah teima deuh, ahodah a fim deuh maw, ahodah Pathian a duh deuh timi kha bantuk pawl zong kha zeihmanh hngalh khawhnak a um lai lo. Cucaah cu bantuk minung kan quality hngalh khawhnak ah siseh, Pathian le minung kan i pehtlaihnak zong ah siseh, theih kan i neih deuhnak hnga ding caah khan kha bantuk thil pawl vialte kha a ummi a si. Cucaah cun kan sual ding theih cia ko nain ti a si tikah khan seh kan sual ding cu Pathian nih a theih ko. Sihmanhsehlaw khakha cu hriamnam bantuk a si. Atu i kan zawt tikah ngandam zeitluk in dah a nuamh ti kan theih bantuk in khan kan sual tikah cun sualnak chung kan um tikah ngaihchiatnak zong a phunphun consequence tampi a van phakter tikah khan aw zeitluk in dah Pathian he umṭi a nuamh, Pathian he khuasakṭi, Pathian he i neih a nuamh timi kha an kan van theihternak ding a si caah khan kha bantuk vialte kha Pathian a kham lo. I minung cu kanmah le sining tein khan nu le pa nih an kan hrin i cuticun Pathian nih khua khan i khatak khan a kal ko. I sualnak kha Pathian nih a hlaw lo, a kham lo. Cucu amah theih hngalhnak ding caah khan thuk deuh in pehtlaihnak hnga ding caah khan a umter ko. Cucaah cun sualnak zong hi a ṭia lo kan ti ding si lo. Zeizong vialte khi amah theihnak ding caah khan a ser i muihnak a ser i ceunak a ser. Cucu a fair mi thil a si. Kha bantuk te a ṭhatnak kha a pahnih in kan theihthiam a si ah khan cun hi sualnak te zong hi phundang deuh tein complain kan van tuah khunmi te zong khi ṭha tein kan ruah khawh si ahcun a fair mi thil khan kan kan van hmuh ko la. Aw Pathian he naih deuhnak maw nunzia thiam deuhnak pe si hi timi bantuk te kha kan van hmuh fiang ko lai. Mah kha puitling deuh nun in nikhat hnu nikhat a ṭhang dingmi minung zumtu kan si caah khan khate kha kan theih herh timi ti ka van chim ka van duh. Si ka lawm ka lawm siseh. Cun a pathumnak ah te a hlei a hlei hluat in khuaruah tuk hi a ṭha maw? Hawinak in fim deuh a si maw? Seh a hleihluat tuk in khuaruah hi a ṭha maw ti tikah hin a hleihluat in hawinak in hawinak in khua ruat kho deuhmi si cu a ṭha. Asinain hawi he compare lo in khan atu biahalnak zawn ahcun a hleihluat tuk in khuaruah a ṭha maw ti tikah mah cucu kan van fian deuhnak cun overthinking kan ti. Mirang holh in cun overthinking kan van ti tikah khan a fiang deuh lai. Phundang in khan ruah a fawi ti caah khan mu a cheukhat nih cun a hleihluat in khuaruah van ti tikah khan midang nak in khuaruah khawh deuh caan pek deuh ti phunphai ah khan ruah zong a fawi te. Cucaah cun overthinking in khuaruah hi a ṭha maw ti si ah khan cun ṭha lo. Zei ruangah kan ti si ahcun overthinking in khuaruah timi cu mah le mah i bochan a si. Mah le mah i bochan hi thil kan hmai ah harsatnak pakhat khat a um mu. Harsatnak a um tikah hihi cu zeitindah ka tuah khawh hna, zeitindah ti bantuk in khan thukpi in khan khua kha kan ruat. Zeimaw caan ah cun it kho lo tiang in mu thlen pawt tiang in khan khua kha kan ruat hi vawlei mi hna nih khan. Le hi harnak ka ti tikah a phunphun um i vawlei cung i kan lungre theihnak maw kan thinlung an kan ṭah an kan van kah lio caan maw kha bantuk harnak an kan van lau si la. Kha bantuk overthinking in khua a ruat tawnmi hna nih khan a donghnak ka cun hi vawlei nun chan hi a um lo tin khan mah le mah nunnak ai lami zong an um. Mah cucu anmah khuaruahnak kha an i bochan peng caah khan si. Cucaah cun overthinking timi zawn te khan van chim ka duhmi cu kha overthinking timi te kha kha te kha lam kan pialnak a lam a si. Kha lam te kha stop van tuah ta i pause van dirter ta in khan khaka khan boundary lonh ti lo khan kha dirhmun bak khan oh hihi cu keimah ka rian a si lo. Khua ka ruah lengmang zong ah hin ai hlei lai lo. Hi nak cha cun ka lungre theihnak te tu hi Pathian hi ap ning law a ṭha deuh. Pathian sinah thlacam ning law a ṭha deuh ti te khan kan lam kha van i mer kha a haumi kha si. Cucaah cun Baibal ca chungah kan hmuhmi cu Isaiah chung te pawl hna kan hmuhmi cu ṭih hlah, keimah nih kan umpi lai. Ti si cu. Mathai chungah kan hmuhmi cu thaizing kong ah na lungre thei hlah ti bantuk maw? Kha thaizing kong ah na lungre thei hlah timi kha a chiat tampi a um cu. Thaizing kong ah a lungre a theimi cu Pathian a zum lomi an si timi te pawl zong a si cu mu. Thaizing kong ah na lungre thei hlah, na lungre theihnak le kiu khat te hmanh kha nun saunak an chap lai lo ti bantuk a si. Minung tampi nih zei ruangah dah minung kan si le kan lungre thei lai lo ti khan question kha a um ṭhan. Minung kan si tikah khan tuntuk khuasaknak ah siseh a zatawk ding khan cun khua kan ruat lai kan lungre thei ko lai. Sihmanhsehlaw overthinking timi ri ah khan aw hi ri tiang ah hin cun khua ka ruah tikah hin keimah le keimah ka mindset ka ruahnak maw i bochan in i ngat in khua ka sak a si ah khan cun Pathian kha kai bochan rih lo tinak a si. Pathian kut cungah ka sining vialte kha ka ap rih lo tinak kha a si. Cucaah cun kan lungre kha a thei. Cucaah cun overthinking in khan khua kha kan ruah pengnak kha a si. Le Peter a nun kha kan zoh a si ah khan cun Peter kha Jesuh Khrih kha a van hmuh tikah tiva cungah khan zei khua hmanh a ruat lo. A pawngkam zong a zoh lo. Jesuh Khrih lawng kha a zoh. Jesuh Khrih lawng kha a focus tikah khan cun ti cungah khan a kal kho timi kha kan hmuh. Nain a pawngkam thlitu a van zoh tikah thlichia a van zoh tikah cun a lau cang. A lau cang tikah ti chung a tla timi kha kan hmuh cu. Cucaah cun Pathian nih an kan duh piak pengmi cu amah hngalh le amah focus mu rian kan ṭuan pah zongah siseh kan umkalnak kip ah lungthin tein naih peng, lungthin tein thlacam. Lungretheihnak vansannak kan ton tik zongah kanmah nih khan kha kha ṭawan lak i timh loin khan Bawipa nangmah nih ṭawan ka lak piak ko tin khan motor mong pah zong siseh mit chin thengmang te kha hau lo Pathian he zeitindah kan i naih timi te kha mah kha a point cu a si. Cucaah cun overthinking timi hi a sullam cu Pathian kan i bochan rih hlan chung paohpaoh i a process a si. Cucaah cun kha bantuk kha zumlotu hna rian a si. Zumtu hna nih cun kan harsatnak vialte kha Pathian sinah ap maw? Cucaah cun dakaw Baibal ca chungah a van ti ṭhanmi cu ra u, kei ka seihnam cu a zaang pei a nuam a timi kha mah kha a phi ti a si cu. Cucaah cun amah sinah khan kal in a seihnam kha i bei ding si ko kan thilrit kha amah sinah chanh ding a si maw? Overthinking timi hi zumlotu hna i an rian bak a si. Zumtu hna kan rian cu overthinking a hleihluat tuk in kan ruah ding kha a si hrimhrim lo. Lungretheihnak kan i pek tuk ding kha a si lo. Zeiruangah ti ahcun kan ruah tukmi thil vialte hna hi a taktak ah a rak cang lo cu. Kan ruah i lungretheihnak kan i pekmi atu kan nunnak ah kan ruah kan ruah lungretheihnak kan i pekmi khi pakpalawng a si ko cu. Cucaah cun mah kha Satan sinin a rami hlennak a si overthinking timi hi mu. Si, nak le cungah ka lung a ṭha taktak. Sisehlaw tu tu donghnak ah ti mah donghnak hi ti bei ngai a zi ci ngai kawl holh a zi ci ngai kan ti ko la ti te hi bei a cheukhat nih a kan leh an ti cheukhat nih a kan let lo an ti. Zei ruang ah dah Pathian nih kan thlacamnak hi a kan leh lo zumtu mi hi mu zei ruang ah dah a kan leh lo timi te kha hi kha kan hal duhmi si. Siseh hika zawn ah hin keimah ka hmuh ning mu Pathian nih hin kan thlacamnak he a kan leh viar ko tiin khan zumtu cu ka hmuh. Zum lotu hna hmanh khi an thlacamnak khi Pathian nih a leh hna ti khi tuanbia ah pakhat pahnih nun tete ah mu an kan cawnpiak tawnmi te kha um i cucaah cun dawkaw ruah lo piin zumtu hna an i van thlen tawnnak kha si cu zum lotu pawl kha mu zumtu pawl kan thlacamnak hi Pathian nih an kan leh peng ko an kan theih piak peng fawn ko an kan leh ning dan tu hi ai phun dang i zeitindah hi zawn ah hin kan chim lai ti si ahcun atu kan chim ban harsatnak ah khin kan tluk tikah khan a cung i kan van chim bantuk in khan kanmah le kanmah kan i bochan kanmah le kanmah kan i rinh kha tikah khan thla kan cam zei ruang dah Pathian ka thlacamnak na ka leh lo kan ti Pathian sinah thla kan cam mu asinatein kha thla kan cam le harsatnak chungah khan kan van tluk thluahmah tikah khan zapi nih cun kha tikah khan a dih rua kan ti i a process kha a dih rua kan ti i cu tikah ai Pathian nih thlacam ka thlacamnak a ka let lo kan ti tawn. Sihmanhsehlaw Pathian nih thlacamnak an kan leh kan timi cu thla kan cam i hmakhat lo te kan duhmi an kan pekmi zong kha leh a si i kam khat lei ah harsatnak van tuarter in khi pin leng lei ah zeidah nuamhnak a um maw ti bantuk khi pin leng lei ah zeidah solution a um timi kha hmuhter an kan duh ruangah khan harsatnak chung zongah khan an kan kalpi nawl an kan pek kan ti lai cu khun an kan piuh harsatnak chungah. luh ding ah mah khakha Pathian nih thla kan thlacamnak an kan lehmi a si i an kan theih, an kan hngalh, an kan zoh peng ko timi te kha hika zawn ah Pathian nih kan thlacamnak an kan leh le leh lo kong ah khan van chim ka van duhmi si. Leh ti lawng kha si lo khan an kan ngaih peng ko. Maw zeitik ah dah hi nu hi pa nih hin hi a thlacamnak hi a tinco awk a zat a zat lo timi te kha khatu kha amah nih set up an kan tuahpiak. Minung tu nih khan a si cang rua, a caan za cang rua ti tu khan kanmah le kanmah khan a phi kan i pe. Kanmah minung kan i bochan chung le kan i ruahchan nung kan i ruahchan ning tiang in khan thla kan cam tikah khan cun kan ruahchan ni tiang kha a deadline a phak tikah ang kan let lo ti khan kan ruah cu mu. Voikhat cu video chung zongah a hmu tawn mi nan um ṭheo lai. Cuka zawn ah cun biaceihtu pa nih bia chimmi cu zeidah si ti si ahcun dawtnak kan hal a ti Pathian sinah khan mu. Pathian sinah dawtnak ka hal i Pathian nih a ka lehmi cu te ka pawngkam ah hin buaibainak le harsatnak kha a ka pek ee ti. Ka pawngkam ah hin thil a phunphun harsatnak a ka pek. Cucu zeitindah a ka leh ti si ahcun ka pawngkam i minung a ummi hna kha a buaimi hna kha anmah buainak lawng si lo, anmah caah buainak lawng si lo, kha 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 va bawmh dingah khan mah kha kha buaibainak kha a ka pek ee ti. Cucaah cun dawtnak kan hal kan ti tikah khan zeidah si dawtnak cu a sawsawh in a tluangtlammi minung lawng kha va dawt sawh ti kha si lo cu mu. Cucaah cun mah kha ka pawngkam mi minung hna bawmhnak ding caah khan dawtnak kha a ka pek ee ti. Cun ralṭhatnak ka hal a ti. Ralṭhatnak ka hal i a ka pekmi cu difficult mu a harmi rian hna kha tei in a ṭhawngmi minung sinak ding caah khan a harmi thil kha a ka pek ti cu. Minung tampi nih cun zalong te le nuam tein khuasak tuntuk lawng kha kan duh peng cu aw. Kha lawng kha Pathian thluachuah a sarua tiin khan kan rak ruah tawn cu. Nuam tein kan nun lawng ah khan eh Pathian nih pei ka thlacamnak a ka leh mu ti bantuk hna khan kan ruah tawn cu mu. Kha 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 a rak si lo. A ralṭhami sinak ding caah harsatnak kha mah kha an kan pekmi kha si cu. Le cu ve bantukin zeidah si ti si ahcun wisdom ka hal i ketana a phunphun a ka pek a ti cu. Ha minung tampi nih fimnak kan hal, thazaang kan hal, dawtnak kan hal, daihnak kan hal tikah hin fawi tahlawt tein a ka pek. Ka pe seh ti kha kan duh. Kha an kan pek lawngah Pathian nih kan thlacamnak an kan leh rua ti ah khan kan ruah. Sihmanhsehlaw a ling talep in a rak simi cu zumtu nih kan i fian hnga dingmi cu dawtnak kan hal a si ahcun kan pawngkam ah harsatnak kan ton lai ti hngalh ding. Kha kha harsatnak ton lo lawng kha Pathian nih kan thlacamnak leh ah kan ruah lo ding. Cucu kan har deuhnak hnga ding caah maw dawtnak kan neih deuhnak hnga ding caah siseh, thazaang kan neih deuhnak hnga ding caah siseh, ṭhawnnak kan neih deuhnak hnga ding caah siseh, peace daihnak kan neih deuhnak hnga ding caah siseh, fimnak kan neih deuhnak hnga ding caah siseh, kan hmaika ah hin fawi tein Pathian nih an kan chiahpiak lai lo. Maw fawi tein chiahpiakmi lawng kha zumtu nih zumtu tampi nih cun eh ka thlacamnak a ka lehpiak le harsatnak zong ka tuar lo ti bantuk na khan kan ti tawn, kan chim tawn. Keimah caah ka dawt hlei khun le Pathian nih hin kanmah chung hi an kan dawt hlei khun le ti bantuk harsatnak kan tuar lo ruangah harsatnak a tuarmi kha Pathian nih dawt lomi bantuk ah khan ruah i chiah a rak si lo rak ka zumtu nan maw Pathian nih an kan rak cawnpiak ning a systematic dik tak cu fimnak kan hal a si ahcun kan fimnak kan thluk a harnak hnga ding caah cun harsatnak kha kan hmai ah kan pek. Kha khan thil kha a sining a si. Mah Paul kha zumtu hna nih khan thazaang dernak maw disappointed lung ke Pathian nih ka thlacamnak a ka let lo te ti bantuk in khan kha bantuk dirhmun kan phak tikah khan i ruah ding a si hrim hrim lo timi te kha donghnak ah biahalnak ah van leh keimah ka puh mu kan chim duhmi si ti lo. Sa tein biahalnak na ka leh ca ka lawm.